Cising lho, Pak. Tak mati cising. Dalam keadaan sehat walafiat berkat ridho dan yang memberikan catatan dua kata adalah bahwa trek off-road yang kita punya ini sekarang untuk perorangan yang sudah kita laksanakan ini yang terbagus menurut saya dan paling cocok disebut untuk trek adventure perorangan. Jadi hanya sayang tidak hujan.
Mantap. Cising loh, Pak. Tapi mati cising. Itu tuh, Mas. Masuk. Yo, siang. Kanan. Gas. Kanan. Gas. Oh, apaan ya aman, Mas? Oh, bosan kurang ngiri gitu. Hah? Kurang ngiri bisa. Kiri ya kok ngisore kene. Beriku ae tengah ya. Tengah wae kok mau enak. Lho, masukin iki. Layu. Alam saya.
เ
Inilah dia rata-rata Sumatera menggunakan Indonesia menggunakan sayang sekali tadi bendera ada bendera dibebaskan oleh Rektor hingga lagi padahal di situ jelas jalannya masih terang, kalau dipasang lampu juga kelihatan. Sekali lagi komunikasi gagal bermasalah. Perkaranya di sini. Apakah dua-dua dan 500 saja akan mampu? Settingan dan juga masih terus
Pak. Yang menanti Adias Piko sudah meluncur dan kita lihat bagaimana tantangan apakah dia akan lorong. Hanya sebagai ganjaran setan. Oke guys, sudah tembus di mana kerenakan Adias Piko di bawah kawasan penyangkari kena Holden Storm Tokuku memang luar biasa. Di situ mampu dia mengganjal perjalanan dari Barau ke Taruman. Sebelum nanti kita akan bisa sampai di mana bisa sampai dari Dragon dari 52. Dengan lampu warna merah, lampu set warna merah di belakang kelihatan kontras sekali mengikuti perjalanan daripada kendaraan Toyota Carmino. Yang namanya menggunakan arm V8 turbo, menggunakan sokongan arm V8 turbo LI sampai yang menggantikan spring dari kendaraan Gavito nomor 45 Gavito. Oke, dengan demikian transfernya agak mundur. Kemudian dan juga kemampuan daripada Elisa Songko dengan menggunakan mesin Nissan yang juga sebagai juara pertama di Semarang, juara kedua Super SS dengan di Semarang, Special Seats
kita itu jalannya off-road. Kalau buru-buru jangan seperti itu caranya. Puasa aja nggak usah makan-makan sebulan. Kompetisi-kompetisi kan seperti ini sejak tahun 2007 ya. Setelah nanti kendaraan dengan susu 2500 kendaraan dengan kapasitas mesin 2500 cc
untuk off-road dan berbagai kegiatan sport. Dan juga apa yang terjadi? Ini 18 Alexander Harris sudah mulai mengatur posisi perjalanan itu pada mobil lagi ke kiri. Depan kanannya masih tetap belajar terus. Awas jangan dekat-dekat ini bisa banyak bola diangkat oval. Mungkin ini karena treknya dapat Jalur dari Kalimantan Selatan Borneo. Wah ini motor ini kalau main motor ini Jalur harganya harus juara ini. Kali katanya tapi celana dalamnya ketinggalan, katanya tak diambil. Salah satu jago memang betul. Ini dia motor menelukur solid. Aksi solid. Biasanya orang yang suka mengaturnya di sebelah itu. Spot olehnya cukup mantap. Memberikan pengenalan yang cukup jauh. Inilah dia Sergio.
kedua setelah meninggalkan kawasan kita dari Rakas itu stop Makin di bawah komando Kang Buki dari Makin. Nah, dan inilah ujungnya selamat menjadi selamat pada